Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni January nisim 5, 2025 ihung lhung kit tauvin, Pathen lungset jalin, tuni chan geiya kum thah te imusah uva, ahilouleh hitia igam boina ho update thei dinga i um jeh uvin, amasan Pathen ithangvah uvin ahi. Tuni i topic diu ahi ahile, Saibol langa update ho hin bol hitin, Saibol boina hi ihet soh kei u ahin, tuni chan geiya hi nute hon lhalou hela atoupi uva, igam inam a dinga hi apang thei chan nute iti tengle adih jou ji poi, numei hon, inam sunga numei hon pan alah uva, inam sunga nam sepai hon jong anung langa hi hoitah a thop jing nalai u ahi ti jong hi ihet diuvin neocha kaga seinom ahin, hiche bana chu nampi kitohmona ding isei sang uva hi, nampi kitohna ding ho joh hi hol leu hen, inam sung hi khangtou ding ahi ti hitoh hin sei utin, chule tuletu a hi US gam sunga hi thil kidang dang hi asoh tan, hiche ho jong hi neocha iga het be theina diuvin hin sei u hitin, hiche ho hi alou theilouva het ngai ahin, ajeh chu mabana itobang hung lhung ding ham ti ho jong hi het thei ahipoi, tuletu a jong hi China gam sunga jong hi lockdown aum kit tan, hiche hi itiham khat a China in control ahin bol jou louva ahile, gamdang ho a jong hi hung kithethang a, aban le lockdown hung um kit ding ahi ti ho jong hi thu jat chom chom ho hi ahung gingdoh tan, tuni chan geiya vang hi World Health Organization hon, WHO in imacha asei nailou jeh a hi gamdang ho a hi khuti tah a effect nailou ahin, hijongle hiche jong hin ichan gei ahin phah ding ham ti ho jong hi het hi nailou ahi. Amasapen in US gam sung neocha gasei leu hen, US gam sunga jong hi 24 hour ti chu pungkah 24 sunga jong hi thumvei jen US gam sunga hi attack ana um e ti jong hi mu ahin, mi tampi hin hiche US gam sunga pungkah 24 sunga attack kibolna a hi mi 16 thi a, mi tampi hita chu akitohkhahna ahi, ahilou vaile US hin Muslim country ijat ham khat hi ana kap uva, ana dou jeh uva hi Muslim ho hi hung uva attack abol u ham tia jong hi igel maithei u ahi, ahinla hiche chu ahipoi, hichea pungkah 24 sunga thumvei jen US gam sunga attack kibolna ho hi a main point ho ahilou vaile athupi lailai ho hi attack kibol ahin, hichea hi gamdang mi ki involve na aumpoi, amaho mi mama in hiche tobang, blast ho ahiloule attack ho hi abol u ahi ti jong hi mu ahin, athu hi ihetna hile mi khenkhat hi ilungdon diu jong katahsan in, ajeh chu hichea attack bol ho hi milham maimai jong ahi kit pouvin, US Army a ana panga pension ana hitasa, hiche ho hin tua hi US gam sung hi phat khat le hung collapse ding ahi ti chu, phat khat le abung abunga hung kikhen jah ding ahilou vaile US gam sunga hi boina sangtah hung um ding ahi ti ahi, nasatah a hi thu lhang ana sam uvin ahile, hiche ho chu US government in nahsah louva amaho politics chungchang bou hi ana boipi jeh uvin, hiche ho chu US government in ana sah lou jeh ahi, amaho hin hita chu attack ana bol uva, amaho le amaho jong hi kithat u ahi ti jong hi mu ahin, hichea jong hi gave leu chun US Army veteran ti ahin. Ama hin hichea hi, Tesla gari ihet diu ahin, tuletua minthang pen, Elon Musk gari sem khat ahin, amaho company ahin, hiche gari hi atolin, aban le hichea apohkehna mun jong hi Trump Hotel lentah asana sang khat ahin. Hiche maiya hi park abol a, aban le abomb poh ding kona hi ama le ama kikap lih a, lekha hoitah a documents ho ajih a, hiche ho chu akoi a, ama hin hiche car sunga hi blast abol ti chu time bomb aset na hita chu apoh kehsah ahi tia jong hi news a kona chu mu ahin. Hichea abolpa hi ahile Matthew akitin. Hiche Matthew in documents ana dalhahna hi itobang thu ajih am ti ahile, aman aseina a chu US in bat alah ho hi ichan ham khat a sang ahitan, ahinla hiche hi asah lou, asah jou lou jeh in US gamsung hi ichan ham khat a boina hung lhung dingin aum tai tia hi kana la hangsam in, ahinla koiman ina asah lou jeh a ka gamsung u, US gamsung kiseina ahin, US gamsung hi bomb apoh a, hiche tobanga bomb blast ho ahilouleh attack ho akibol louva ahile government hi achat ji poi, hijeh a chu ken hiche tobang hi kabol ahi tia hi lekha ana dalhai, documents ho hoitah in ana jih in ana dalhai ti ho jong hi mu ahin. Asumbat ti hi mo a ihet them diuva kasei ahin, Muslim country ijat ham khat Middle East langa hi amaho hin gal ana douva, dan dihlou tahtah ana chon nau, US Army ho dan dihlou tahtah a civil mi chung hihen ahilouleh gamdang chunga attack ana bol uva, gam khat chu adoiman a, amaho le amaho kikaptosah a, hita chu pan ana lahna ho jong hi ana dimset ahin, hiche ho jeh a chu tua hi US gamsunga hi thilse hung lhung ding hi lentah aum tan, US gamsunga phat masa a jong chu agam chung dung uva hi drone kidang tahtah ho hi ahung leng e tia jong chu ina sei u ahin, video ni lang chu ana kisei man ahin, hiche chungchanga hi. Ahinla hiche hi government in jong kholna ana nei in, ahinla koiman phondohna ana nei kit lou ahin. Hiche ho jong hi tua Matthew in aseina a chu ahile, hichea drone hung kilha ho jong hi tu le tua hi hichea thil phalou bol ho hi itiham khat na ahin seidoh diu ahilou vaile, itiham khat na hiche lhangphonga mipi ahin hetsah diu hi kichatna jal a chu US government hin aphat chenga hi drone ho mangcha, hiche sepai ho masanga Middle East a gal ana kapna a, hichea ana vaihom ho ahilouleh dan dihlou tahtah a vai ana hom ho hi iti chau am ti ho vetlhahna dinga hi alha jing u ahin, hijeh a chu hiche hi US government in hoitah a kikhelna khat ahin nei a, adan ho hi ahin semtoh louva ahile, nasatah a boina um ding ahi tia hi hetsahna ahin bol uva, mun thum langa hi attack abol u. Ama keu hilouvin aloi mi ni jong hin mun chom chom a hi attack abol u ahin, amasa a jong chu ihet diu ahin, sepai khat in gari khat ahin tol in Christmas bazar kai ho hita chu ahin moh ta pheng jing a, mi tampi ahin tahlih a, achaichaina a, agari jong accident a, hita chu ama jong chu ana man uve ti ho jong chu imu ahin, hiche ho jong hi ahin kan khom khom vaile tua hi government ho hi alert thetna um u, aban le tu chunga hichea Matthew in abolna jong hi gave leu chun Donald Trump hi tulha nisim 20 jou teng le hin aman jong US President ahina panmun ho hi ahin lah ding ahin, ahile Donald Trump hin tosot chu koi ham iti ahile Elon Musk hi kit ahin. Elon Musk in ichan ham khat a ama social media platform mangcha a jong hi ichan ham khat a kithopina ana nei a. Hita chu Donald Trump hi tu chunga election a jong chu ana sot kai ahin, mi tampi US citizen ho hin aseinauva chu ahile, tua hi Donald Trump hi amina president hijongle Elon Musk control na noiya um ahin, a president dihtah chu Elon Musk ahi tia jong hi asei u ahin. Hijeh a chu tu chunga hichea Matthew in abolna ho jong hi iga vetna hile, ama hin Elon Musk gari ho ahin tol in, gari thupi tahtah ahilouleh ajat chom chom jong um ahin, ahinla tu chunga aman abol hi, hichea hi Elon Musk company gari ahin tol a, Tesla gari ho hichea hi park abol a, hiche apohkehsah a, hiche apohkehsahna mun jong hi Donald Trump hotel mailai tah a apohkehsah kit ahin, hijeh a chu tu le tu a hi Donald Trump ho hi President ahung hiuva, a rule ho hi hoitah a ahin khel kit lou uva ahile, US hin ichan ham khat na gentheina ahin toh ding ahi ti ahi. Ama hin documents a chu hoitah a ana jih lha in, ana koidoh e ti jong chu mu ahi kit in ahi. Hiche chan chu neocha gamdang chungchang a iga sei thei ho chu ahin, tuhin igamsung u ga sei kit leu hen. Hiche langa hi notice ahung kitah in, notice kitahna a hi ga ve leu chun free admission, free tuition fee ti ahi ahin tah uvin. Ahinla hiche hi mi jouse a ding ahipon, tu le tu a igam inam a panla ho ahilou vaile igam inam sunga hahsatna toh ho dinga hi free admission, free tuition fee a hi school akihong e ti hi ihet diuva kahin phon ahin. Hichea hi ga ve leu chun IDP ho le tu le tu a KZVV a pang ho ti le hen volunteer a panga a insung vekol thei talouva, asun ajan a igam inam a dinga border a pang ho ti le hen front line a ding jinga, a inko jong, a insung jong hoitah a velim man talouva, hoitah a velha man talou, a inkote toh jong hoitah a panla thei talou ahilou vaile sum le pai jong hol thei talouva, igam inam a dinga kipedoh a pang ho cha le te nei ho dinga hi free admission hi ding, free tuition fee hi ding. Hiche bana chu IDP ti ho ti chu ahile, a in alou kihal lha a, tu le tu a relief camp a um ho, hiche ho dinga hi, hiche school a hi free admission jong imu thei u, ahilou vaile free tuition fee jong hi ding, uniform lekhabu ho bou na kichoh uva ahile chun abona hi, hiche school a hi free admission le free tuition fee a na kaisah thei u ahi ti chu iga kihetsah u ahin, hiche hi Kids Foundation School ti a LKG a pat na class 3 chan hi um ahin, achunglang ho vang chu um nailou ahi jeh in, ichan ham khat na class sang ho vang chun imu jou lou diu ahin, ahinla kana seinom, ka seinom pen khat chu ahile, masanga jong Kukiland a kahung a chu interview kana bol in, IDP a um ho, IDPs a um ho interview kana bolna a jong chu kana sei ahin, hiche hi amun hi Bijang ahin, Bijang tile chun Lamka lang ahitan, ahinla ken interview kana bolna hi Kanggui lang ahin, Kanggui langa jong hi ahithei ahile inam sunga school sem ho tu le tu a igam inam hahsat dan le igam inam in gal inei dan u hi ihet soh kei u ahin, hijeh a chu khat le khat hita hi lungpi lhingtah a ahilouleh lungpi kenga khat le khat kingailu a, khat le khat ikithopi lou uva ahile Kuki chate kithopi ding chu namdang community dang koima aumpoi. Eiho community sung mama ahi khat le khat kilungset tah le khat le khat kipotho ma hita chu pan ilah phat u ahi tia jong hi kana sei ahin, mi lunglen akihol e tia jong chu kana sei ahin, tua hi amaho hin ahin pat u ahin, kipa um lheh jengin Kids Foundation School ho chunga jong kipah thu iga sei uvin, mabana jong hi adang dang hon jong admission ihin hon diu katahsan in, free lom lom hi hijongle 50% beh hi vetpeh u hitin, khat le khat hita hi ikitho khom lou uva ahile, igam inam a dinga pan hinla a, ahilouleh igam inam sunga hahsatna toh ho hi anei deu hon hita chu ikijathop lou uva, khat le khat ikithopi lou uva ahile chun, ei le ei kikah a jong kimusetna ahilou va ahile ki-enggotna ipan jing uva ahile, inam sung hi ichan gei gal inei diu ham ti hetthei ahipoi. Hijeh a chu ichan ham khat na community dang ho toh hin ihung kikhehna diu hung um thei ahin, hijeh a chu pan ilah khom soh kei uva, tubana jong hi school dang dang hon jong hiche tobang notice hoi tahtah ho hi igam inam a genthei hahsa ho ahilouleh igam inam a dinga panla ho dinga hi, hitia hi eihon jong offer ibol uva, khat le khat ikithoto diu hi kanam mite ho avelin kahin temkit in ahi. Tuhin CoTU ho thuphon gave leu hen, CoTU ho thuphon dungjuia hi ahile Saibol lang ihet diu hen, Saibol langa chu BSF ho le CRPF ho ahung lut uvin. Hichea hung lut ho chu Meitei State Police ho toh kitho in ahung lut uvin, Saibol langa inumei ho, igam inam a dinga panla a, front line a, i post ho suhset go ahilouleh i post ho hinlo ding ho hi phal louna a chu nasatah a kinotona ana umin, inute ho ahilouleh inumei ho mi ijat ham khat in jong kitohkhahna ana nei uvin, hahsatah in igam sunga jong kijen thei talouvin, gam dang danga jong ana kipodoh e ti ho chan gei chu ihin hetsoh kei u ahin. Hiche chunga hi, tua hi CRPF ho le Meitei rapist ho hi kinodoh a, eiho langa, eiho gam sunga um, SP khutnoiya um CRPF ho hi aga kinungkoi tai ti hi mu ahin, amaho keu ahipon tua hi eiho nam sunga, eiho police ho jeng jong hi amaho toh toukhom dinga hi ga kikoilut ahitan, ahinla CRPF ho, 112 CRPF ho akikoilut vanga hi BSF ho jong hi aum nalai uvin, hijeh a chu hiche BSF ho jong hi 24 hours sung hi hoitah a phat kipe kitna, hiche sunga akichondohna diu phat akitepeh sunga hi total shutdown ho jong kihong ding, aban le hiche blockade kibol ho, economic blockade kibol ho, hiche ho jong hi, hiche 24 hours sung hi kihonpeh ding ahin, ahinla hichea hi CRPF ho keu hilouvin, BSF ho jong hi akinungkhin kit louva ahile, BSF ho igam sunga aum tailou vetsahna ahi, nasajo a kiphinna um kit ding ahi, ahinla, tu le tu a vang hi 48 hours sung, nini sung phat kipe ding, hiche nini jou tengle chun, itiham khat na BSF ho jong hi tua CRPF ho inodoh bang uva ahilouleh, amaho akichondoh bang uva hi, akichondoh dih louva ahile, asanga nasajo a kiphinna kinei kit ding ahi tia jong hi CoTU hon thusoh ahin bol kit uve ti jong chu ihet thei diu ahin, mi khenkhat chun hichea hi CRPF ho hung lut uva, amaho kideldoh a, ipi bola chu CRPF ho ikoi kit u ham ti ho jong hi thudoh jat chom chom ihin bol jiuvin. Hiche ho hi ihet them diu ahi. Amaho lang gamkai a chu ahin koi uva chu amaho SP noiya um sepai ho eiho gam sunga ahin koi uva chu eiho hin kideilou ahin, ajeh chu amaho gamkai sunga SP control na noiya um ho Kukiland a ahin koi uva ahile, amaho hin asei diu chu hiche lai chan hi keiho gam ahi tia hi claim jong abol thei u ahin, hiche keu chu ahipon amaho hin fencing ho jong ahin kai u ahitan, hijeh a chu hiche ho deilouna a chu inute ho, inumei ho hi nasatah a kiphinna neiya panla ahiuve ti hi ihet them diu ahin, aban le amahon, amaho SP control na noiya Center Force veve hijongle, amaho control na noiya um ho hi, amaho State Force ho toh ahin koikhom jeh uva chu kideilou ahin, tua hi eiho SP noiya, eiho gam sunga um SP noiya um ho Center Force hijongle, amaho hi koi ding, amaho toh hin eiho State Force ho koikhom ding, eimi koikhom ding ti hi deisahna chu politics a kikhen to ahin, hijeh a chu ihet them diu, inop nop social media a hi isei ji lou diu, inam lamkai hovin hiche hi phantin, ahilouva ahile hitia hi kibol hen lang hile, Kukite a dinga phachom inte ti chu tohgon ahilouleh vision anei jeh uva chu hiche tobang ilamkai in tohgon ahin nei ho hi seiset lou ding ahilouleh, gademna ding uva hi thu ibol ji lou diu ahi ti jong hi kanam mite ho kahin hetsah ahin, tua jong hi CRPF ho hi ipi bola petpetna chu CRPF ho akitoldoh tauva ahile BSF ho jong kitoldoh jing lou ham ti ahile, amahon jong thil umdan hi ahetsoh kei u ahin, hichea hung lut ding jong hi amaho thu a hung lut ahipouvin, Meitei rapist hon force tah a ahin bol uva, pressure ahin bol jeh uva chu hung lut u ahin. Tua hi ani nia thakhat na pot hen lang le aboina ding thil tampi aum jeh a chu ni ni tobang nei ngah uvin ti ahin, hijeh a chu ilamkai ho, CoTU leader hon jong ni ni sung chu phat apeh uva, ni ni jou teng le hin thakhat na kitoldoh jing lou dingin, CRPF ho akitoldoh jou ni ni jou teng le hin amaho joh hi kanga kitoldoh kit dinga jong hi, thupi anei u ahi. Ajeh chu thakhat na kitoldoh u hen lang hile, rapist ho jong hin ichan ham khat na tohgon ahin nei kit diu, kiphinna ahin nei kit diu, Central Force ho hi, akikah a hi genthei tah a um diu ahin, hijeh a chu hiche ho aum louna ding solution kihol a, hiche ho chu ahi louna ding te a hi pan kila kit ahi ti hi ihet themna diuvin kanam mite hon, ihet themna diuva chu ihin seisao jep u ahin, aban le hiche langa hi, CVDF hon thuphon ahin nei uvin, hiche tobang ho thuphon ahilouleh khat le khat kioimo ho hi igam sung uva ibol lou diu ahi, kanam mite ho lungset tah in kahin tem kit in. Hichea kaga sei pen hi gave leu chun nampi kitohmona ding hol pou te tia kaseina pen hi ipi jeh ham tile, hichea thil umdan ho hi, ilamkai hovin ijakai ana suhtoh uva, boina ho hi ahung san louna dinga chu chamna asem chai u ahitan. Chamna asem chai nungsang uva jong hiche tobanga thu hung kiso kitna, pungkah 48 sunga nahung kisuhfel diu ahi, ahilouleh ngaidam nahung kithum diu ahi ti ho hi ei le ei kikah a hitia hi kiengbol a khat le khat kigot ding ahipoi. Ajeh chu chapang ni kinah meimei a, hitia chu i organization thupi tahtah a min ija theina dinga ikiphudoh ho, iga kisuh neo uva, hichea hi ngaidam nahung kithum ding ahi, ahilouleh hichea chapang ni kinah mana chu organization len tahtah ho, eihon ikengbul a hung bohkhup dinga ikou jiu ho hi ei le ei ikisuh neo nau ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Hichea a video jong hi aumin, hoitah a ana ve leu chun social media a jong chu um ahin, ahoulimna ho jong um ahin, ana kina teni, ana jep kha teniu jong chu a inko teni jaona a, hitia chu lamkai hon ana suhtoh uva, pan ana lah uva, hiche chapang teni jeh a, nam khat le nam khat ahilouleh phung khat le phung khat, hitia chu tribe khat le tribe khat kikah a kinopmona aum ding chu deilouna a ilamkai hovin pan ana lah uva, keiho hi, lamkai len kahiuvin, lamkai neo kahi ti umlouva, kineosah tah a hitia chu khat le khat kihetto louna ding ahilouleh khat le khat kihetthem louna ding ho hi deilou jeh a chu ilamkai hon pan ana lah uva, thil ijakai asuhtup ahitan, ahinlah tuni chan geiya hiche tobanga thu iga kisokhom uva, het letter ho mangcha a hitia kigihna inei jiu ho hi eiho sunga, eiho le eiho kisuneo va, eiho le eiho kijohna ahi ti hi ihet nauva, nung le ma le hiche tobang ho hi ibol lou diuvin kahin tem kit in, khat le khat ucha ahiuvin, chapang khat le chapang khat kinah jeh a, aphung aphunga kisuto jing ahilou vaile, a tribe, a tribe ma pangkhom jing ti ho hi nge ibol lou diu ahi. Tu le tu a hi nge inam sunga hi sentiment sang mama ahin, hijongle hiche chapang ho kinahna a hi aphung aphunga pana ahilouleh a tribe, a tribe ma kikhetkhom jing ding ti ho hi lunggel ilhasoh phat u ahitai. Hitia hi i natoh jing uva ahile, i lamkai ho jong koiman i japi lou ding. Aban le ei le ei kisuhneona khat jong ahin, hijeh a chu ahithei ahile, i nam sung uva, inko khat le inko khat kinah mana, hitia hi i phung pumpi a, i kisonpiu, i leader ho hitia i suhneo lou diu ahi ti hi, achaina a kaga tep thei hintin. Hiche chan chu tunia Saibol lang update neo khat ihin sei u toh, i nam sung uva khat le khat kisuneo to louvin, khat le khat kidomsang to jou tin, ti, aban le, gamdang dang a itobang thilsoh dang um am ti ho neo khat i ga het theina diu le i lungthim u akihon thei jepna dinga ihin sei thei ho hiche chan chu hintin, i hetthem diu katahsan in, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.